ये भरपान करू छे किती छे अब माझे छे इंगे जोकली कापी दी अन्न एक भररा मंडा असे ಅವರನೇ ವಾಡಂಡೆ ಆಫೀಸ್ ವರನೇ ಬಾಯಿ ವಾಡಂಡೆ ಪತ ಆಯ್ತು ಪೋಯ್ ಸರಿ ನಡಪ್ಪು ಓಯ್ ಸರಿ ನಡಪ್ಪು ಸರಿ ನಡಪ್ಪಲಪ್ಪು ಬಾತಿ ಓಪನ್ ಅಪ್ಪು ಈಗ ಓಪನ್ Pakin po ya. Ito yan, jor pa ba? Pay. Mala pay. Pay. Japo. Japo, pay. Japo. Japo, bega. Japo. Mala pa eh. Inci. Oh, inci. Inci pa ya. Mala po ya. Pay. Inci. Fast na. Pay. Pay. Bisa po ya po. Pay. Oh, inci. Alah. Pay. Sono.